Unit 2, Present Simple, I do. Study this example situation, the example will check out. Alice is a bus driver, but now he is in bed asleep. He's not driving a bus, he is asleep. Alice က bus driver ပါတဲ့ဒါပေမဲ့သူကအခုအေးရတယ်မှာအိတ်နေရယ်လောလောဆယ်မှာသူကကားမောင်းမနေဘူး he is asleep သူကအိတ်နေရယ်ပေါ့နော် but he drives a bus he is a bus driver သူ bus ကားမောင်းတဲ့အတွက်သူ he is a bus driver ဆိုပြီးသုံးတယ် drives မှာ walks do does etc အဲ့ဒါတွေက present simple လို့ခေါ်တယ်I will you day အများ day ဆိုရင်ပေါ့နော် I will you day ဆိုရင်ဟိုအနောက်ကလိုက်တဲ့ verb က ses မပါဘူး drive walk do he she it ဆိုရင် drives walks does ဆိုပြီးသုံးတယ် B we use the present symbol to talk about things in general we use it to say that something happen all the time or repeatedly or that something is true in general အမြဲမှန်နေတဲ့အရာတွေပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ခဏပုံမှန်ဖြစ်နေကြအရာတွေမျိုးဆိုရင် present simple သုံးတယ် Nurses look after patients in hospital nurse တွေကဆေးရုံမှာဆိုရင်လူနာတွေကိုကြည့်ပေးတယ်အမြဲမှန်တဲ့ statement တွေပေါ့နော်အမြဲမှန်တဲ့ဟာတွေဆိုရင်အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ် I usually go away at weekends I usually go to the coffee shop at weekends သုံးလို့ရတယ် The sun goes round the sun. The earth goes round the sun. အမြဲမှန်တဲ့အရာကြီးဆိုရင်မျိုးသုံးတယ်ပြီးတော့the cafe opens at 7:30 in the morning ဒီ cafe ကတော့မနက်ဆိုရင်9နာရီခွဲဆိုဖွင့်ပြီ We say I walk ဒါပေမဲ့ he ဆိုရင် he walks They teach My sister ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာသူကsingular ဖြစ်သွားပါတော့ my sister ဖြစ်သွားတော့အဲ့မှာဆိုရင် teachers အပေါ်ကပြောထားတယ်လို့ပဲဒီမှာကI we you they ဆိုရင်အနောက်ကနေမှာ ses မလို့ he she it singular ဖြစ်တယ်ဆိုရင် ses ထည့်ပေးရမယ်ဒီမှာတော့ do does ကိုသုံးပြီးတော့မှလဲ section C we use do does to make questions and negative sentences do နဲ့ does ကိုသုံးပြီးတော့ question မေးခွန်းတွေမေးလို့ရတယ် negative sentence တွေလည်းလုပ်လို့ရတယ် okay အဲ့ဆိုတော့ do they walk does သုံးလို့ရနော်မေးခွန်းတွေ do I walk do we drive do they drive လို့သုံးလို့ရတယ် negative လုပ်မယ်ဆိုရင်ကြတော့ I don't walk ဒါ negative ပြောရပါတော့ငါအလုံးမလုပ်ဘူးအလုံးငါကားမမောင်းပေါ့နော် I don't drive အဲ့လိုပဲ they နဲ့သုံးမယ်ဆိုရင် they don't drive အဲ့လိုမျိုးသုံးလို့ရတယ် I come from Canada ငါကနေဒါကလာတာ Where do you come from သင်ဘယ်ကလာလဲ I don't go away very often ငါတိတ်မသွားဘူးဟိုတာဒီတာတိတ်မရှိဘူး What does this word mean ဒီစကားလုံးအဓိပ္ပာယ်ဘာလဲအဲ့လို what means this word လို့မသုံးပါနော်ဒီမှာ what does this word mean လို့သုံးရတယ် Rice doesn't grow in cold climates အရင်အေးတဲ့ဒေသတွေမှာစပါးကစိုက်လို့မရဘူး In the following example do is also the main verb do က main verb လည်းဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဒီအောက်က example တွေမှာဆိုရင် What do you do နင်ဘာလုပ်လဲလို့မေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ I work in a shop shop တစ်ခုမှာဆိုင်တစ်ခုမှာလုပ်တယ် He's always so lazy He doesn't do anything to help သူဘာမှမကူညီဘူး He doesn't do anything to help Section D we use the present simple to say how often we do things ကိုပုံမှန်
ဘယ်လောက်လုပ်လဲဆိုတာပေါ့နော်အဲ့မျိုး present simple သုံးပြီးပြောလို့ရတယ် I get up at 8 o'clock every morning ကိုက9နာရီမှာထားရဆိုရင် I get up at 9 o'clock every morning သုံးတယ် how often do you go to the dentist သွားဆရာဝန်စီပုံမှန်ဆိုရင်ဘယ်တော့လောက်သွားလဲ Julie doesn't drink tea very often သူကလက်ဖေးသိမတော့ဘူး Robert usually goes away 2 or 3 times a year Robert ကပုံမှန်ဆိုရင်နှစ်ချိန်တစ်နှစ်မှာနှစ်ချိန်တော့မဟုတ်သုံးချိန်ခရီးတွေပါသွားတတ်တယ် I promise I apologize အဲ့လိုမျိုးစတဲ့ verb တွေနဲ့ဆိုရင် Sometimes we do things by saying something. For example, when you promise to do something, you can say I promise. When you suggest something, you can say I suggest. Okay, I promise နဲ့နောက်ကဟာဆက်ပြောမယ်ပေါ့နော် I promise I won't be late. ငါဂတိပေးတယ်ငါတော့မကြောက်လို့ငါဂတိပေးတယ် I promising လို့မသုံးပေါ့နော်သူဒီမှာ I promise I won't be late. What do you suggest I do? ငါဘာလုပ်သင့်လဲနင်ငါ့ကို suggestion ပေးပါပေါ့နော် What do you suggest I do? as မျိုးဆိုရင်ကိုက suggest ပေးရမယ်ဆိုရင် I suggest နင်ကအကြံပေးရပေါ့နော် I suggested you ဒီမှာ I suggested you ဆိုနောက်ကဆက်ပြောရ I suggested you take a shower နင်ရေချိုးငါ suggestion ပေးရမျိုးသုံးလို့ရတယ်အဲ့လိုပုံစံမဲ့ I apologize အဲ့ဒီအနောက်မှာဆိုရင်လည်း present simple လိုက်မယ် I advise အနောက်မှာအဲ့လို I insist I agree that you should take a shower အဲ့ဒီသုံးလို့ရပါတော့ဒီအရာမှာ Okay ခု exercise တွေကြည့်မယ်ကိုပါကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့pause လုပ်ထားပြီးတော့ကိုအောင်လုပ်လို့ရတယ်ပြီးတော့မှအဖြေတွေလိုက်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Exercise 2.1 Complete the sentences using the following verb ဒီ verb တွေနဲ့ sentence တွေဖြေပါပေါ့နော် Tanya speaks German very well Tanya က German ကိုစကား German လို့ပြောတာအရင်ကောင်းတယ် Ben and Jack blend to the same school Ben and Jack ကဘယ်သွားလဲ go သုံးပါလား go သုံးပါလားပေါ့နော်သူကလို့ထည့်ခိုင်းတာနှစ်ယောက်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်အများဖြစ်နေတော့သူက go to the same school တယောက်တည်းဆိုရင် not goes ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီမှာနှစ်ယောက်ကိုပြောပြီးဒါဆိုတော့အများဖြစ်သွားတဲ့အတွက်သူကဒီSES မပါတော့ Bad driving blend many accidents bad driving ကဒီကားမောင်းတာညံ့တာပေါ့နော်ကားမောင်းတာဆိုးတာကြောင့် accident တွေအများကြီးဖြစ်ပေါ်စေတယ်ဆိုတော့ cause ပေါ့နော် bad driving cause က CAUS ရဲ့ cause သူကဘာလို့ဆိုတော့ဒါဒီ bad driving ဆိုတဲ့ဒီရဲ့တစ်ခုလုံးကြီးကဒါကsingular ဖြစ်နေတဲ့အတွက် subject က single ဖြစ်နေတဲ့အတွက်အနောက်က SES ထည့်ပေးရတယ် The museum blend at 4 o'clock on Sunday The museum ကဖွင့်တာကိုပြောတာအမဟုတ် that 4 o'clock ဆိုတော့ညနေပိုင်းဖြစ်ပြီဆိုတော့ close ပေါ့နော် close ဆိုပြီးတုံးတယ်ဒီမှာလည်း museum ကတစ်ခုတည်းဖြစ်တဲ့အတွက် SES ထည့်ပေးရတယ် My parents blend in a very small flat My parents ဆိုတော့အများဒီမှာ My parents ငါ parents အများဆိုတော့ဒါ live ပဲသုံးမယ်ဟိုအနောက်က SES မလို့ The Olympic Games မှာ S ပါပေမဲ့ Olympic Games တစ်ခုလုံးကြီးက singular ဖြစ်တယ်ဒီ subject ကတစ်ခုတည်းအများ subject မဟုတ်တဲ့အတွက် Olympic Games take place every 4 year takes place ပေါ့နော် singular ဖြစ်တဲ့အတွက် takes place every 4 year The Panama Canal blend the Atlantic and the Pacific Ocean Panama Canal က connect CONNECTS ဆိုတော့ singular ဖြစ်တဲ့အတွက် connects မှာ S ထည့် Exercise 2.2 Put the verb into the correct form Julia doesn't drink tea very often Okay What time ဒါမေကုန်းလေးတွေမေးပြရမှာနော်နောက်မှာဒီမှာ question mark တွေပါ What time do the banks close here
banks ကအများဆိုတော့အမေကွန်က2ဖြစ်သွားမယ် I have a car ငါမှာကားရှိတယ် but I don't use it much ငါသိမသုံးဖြစ်ဘူး I don't use it much I ဆိုရဲအတွက် I don't use it much doesn't မသုံး I don't use it much where Maria ဘယ်လာလဲပေါ့နော် Maria come from သူက Spanish လား where does Maria come from Maria အနေဖြစ်တဲ့အတွက် where does Maria လို့သုံးတယ် where do Maria လို့မသုံးဘူးဒါ Maria မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ they ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ where do they come from ဆိုပြီးသုံးမှာပေါ့နော်ဒါ Maria ဖြစ်တဲ့ Maria တယောက်တည်းဖြစ်တဲ့အတွက် where does Maria come from ဒီကောင်းကမေကွန်းမှာဒါ SES မလိုက်ဘူးဆိုတော့မေကွန်းဖြစ်တဲ့အတွက် What do you do I'm an electrician နင်ဘာလုပ်လဲ What do you do Look at this sentence ဒီ sentence ကိုကြည့်ပါ What this what mean this what က subject ကဒါအနေဖြစ်တဲ့အတွက် What does this what mean David isn't very fit David ကတိတ်ကြီးလို့ကျန်းကျန်းမာမာမရှိဘူး He doesn't do any sport တယောက်တည်းမို့လို့ပေါ့နော် he က singular ဆိုတော့ doesn't ဖြစ်သွားမယ် It takes me ပေါ့နော် takeရဲ့ it က singular ဆိုတော့ ses ထည့်မယ် It takes me an hour to get to work in the morning မနေ့မှာအလုပ်သွားဖို့ဆိုရင်1နာရီလောက်ကြာတယ် How long ဒါမေကို maybe how long blank it take you ဆိုတော့သူက you ဖြစ်တဲ့အတွက် subject က you ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် how long sorry subject က you မဟုတ်ဘူး subject က ဒီမှာ how long ဆိုတော့ဒီမှာ how long does it take you how long does it take you နင်မို့ဆိုရင်ဘယ်လောက်ကြာလဲပေါ့နော် 2.3 Complete the sentences using these verbs Sometimes you need the negative ဒီရဲ့ verb တွေသုံးပြီးတော့ဖြေပါတချို့နေရာမှာ negative သုံးရမယ် The earth goes round the sun Rice doesn't grow in cold climates. The sun rises in the east. Bees eat honey. Vegetarians got doesn't eat ပေါ့နော်သူက off vegetarian doesn't eat meat ဆိုတော့နေဘီကဘာလုပ်မှာဘီကိုပြန်ကြည့်အောင်ဘီက make ဘီက honey ကိုလုပ်တယ်ပေါ့နော်ကိုလုံးမှာပဲဘီက honey စားဖြစ်သွားဘီ make honey ဘီကအများဆိုတော့ make က SES မလို့ and atheist ဆိုတာလို့ဘာသာမဲ့ပေါ့နော်သူတို့ကdoesn't believe in God and atheist ဖြစ်နေတဲ့အတွက် doesn't believe doesn't believe in God and interpreter ဆိုစကားပြန် blend from one language to another interpreter ဆိုတော့ translate လုပ်မယ် and interpreter လို့ပြောတဲ့အတွက် translate မှာ as ထည့်ရမယ် Liars are people who doesn't tell the truth. လူလိမ်ဆိုတော့အမှန်မပြောဘူး The river Amazon River က blend into the Atlantic Ocean. Flow ပေါ့နော် The river Amazon တခုတယောက်တည်းဖြစ်တဲ့အတွက် singular ဖြစ်တဲ့အတွက် s ထည့်ရမယ် flows into the Atlantic Ocean. 2.4 You ask Lisa questions about herself and her family. Write the question. Lisa နဲ့စကားပြောတဲ့ conversation ပေါ့နော်ဒီဟာကတော့အဲ့ဒါမှာ write the questions မိကုန်းနေမိပါတဲ့ 2.5 Lisa asks Lisa questions about herself and her family. Lisa နဲ့စကားပြောတဲ့ conversation ပေါ့နော်ဒီဟာကတော့အဲ့ဒါမှာ write the questions မိကုန်းနေမိပါတဲ့ 3.1 Lisa က Lisa နဲ့စကားပြောတဲ့
example sentence က you know that Lisa plays tennis you want to know how often ask her သူ tennis ဆိုတာသိတယ်ဘယ်လောက်ဘယ်နှစ်ရက်တစ်ခါဆော့လဲပေါ့နော်ဘယ်နှစ်ရက်တစ်ခါဆော့လဲသိချင်တော့သူမေးတယ် how often do you play tennis okay number 2 perhaps Lisa's sister plays tennis too you want to know ask Lisa so Lisa မေးမယ် does your sister also play tennis sister ကို tennis ဆော့လား Lisa က cinema ကိုခဏခဏသွားတာကိုသိတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လောက်ကြာနေတစ်ခါသွားလဲဆိုတာသိချင်တော့သူမေးမယ်so how often နဲ့မေးမယ် how often do you go to the cinema ရုပ်ရှင်ရုံကိုဘယ်လောက်ကြာတစ်ခါသွားဖြစ်လဲ You know that Lisa's brother walks. Lisa's brother အလုပ်လုပ်တယ် You want to know what he does. ဘာအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတာသိချင်တယ် Ask Lisa. ဆိုတော့ဘာအလုပ်လုပ်လဲပေါ့နော် So what does your brother do? Let me do ya man. Number 5 you're not sure whether Lisa speaks Spanish Lisa က Spanish ကိုပြောလားမပြောလားမသိချဘူးတဲ့သူ့မေးမယ်သိချင်တော့သူဘယ်လိုမေးမလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ do you speak Spanish ဆိုရင်သူ Spanish လို့ပြောတတ်တယ်ဆိုရင် yes I do no I don't you don't know where Lisa's grandparents live you want to know ask Lisa Lisa's grandparents တွေကဘယ်မှာနေလဲဆိုတာမသိဘူးတဲ့ဒါမသိချင်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုမေးမလဲဘယ်မှာလဲပေါ့နော်ဘယ်မှာသိချင်တယ်ဘယ်မှာနေလဲဆို where grandparents ကဒီမှာအများပါအဲ့တော့ where does your grandparents live section 2.5 complete using the following Mr. Ivan is not in the office today I suggest you try calling him tomorrow Mr. Evans က office ထဲမှာဒီနေ့မရှိဘူးတဲ့I suggest you try calling him tomorrow နောက်နေ့မှခေါ်ဖို့ငါအကြံပြုတယ်တဲ့ I won't tell anybody what you said နင်ငါ့ကိုဘာပြောလိုက်တယ်ဆိုတာကိုငါဘယ်သူမှပြန်မပြောဘူး I promise ငါကတိပေးတယ် In a restaurant စားတော့ဆိုင်ထဲမှာ You must let me pay for the meal နင်ငါ့ကိုပေးရှင်းပါဆိုတော့ तू ကဘာလို့သုံးလဲပေါ့နော်ဒီထဲမှာဆိုတော့ I insist ဆိုတဲ့ဟာကိုသုံးမယ် I insist ဆိုတာလို့လေဟိုငါတောင်းဆိုတယ်ပေါ့နော်တောင်းဆိုတယ်ဒါပေမဲ့ तू က insist ဆိုတာငါလုပ်ပြရစေငါပေးပြရစေအဲ့လိုမျိုးပြောတာမျိုး I insist ဆိုပြီးသုံးတယ် okay blame for what I said I shouldn't have said it ငါမပြောသင့်ဘူးအဲ့ဆိုတော့I apologize ပေါ့နော် I apologize for what I said I shouldn't have said it ငါမပြောသင့်ဘူးငါတောင်းပန်နေ I'm sorry for what I said လို့ပြောလိုက်ရဒီနေရာမှာတော့လေ The new restaurant in Baker Street is very good Baker လမ်းမှာအသစ်ဖွင့်ထားတဲ့ဆိုင်ကတဲ့စားတော့ဆိုင်အရင်ကောင်းနေတဲ့ဆိုတော့ဘာ I blank it so I recommend it ငါတိုက်တွန်းတယ်ပေါ့နော် COMMENT Number 6 I think you are absolutely right
ငါထင်တယ်နင်ကလုံးဝမှန်တယ်လို့ငါထင်တယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးတစ်ခုဖြစ်တယ် I agree with you ငါနင်ကိုထောက်ခံတယ်နင်ပြောတာထောက်ခံတယ်